Sahi ani helaba Manipur gi irang asna maram moduna president run na lengak liba lamdam asida popular government ama semnaba MLA singna korean masa paibadong na painaring selecta BJP gi North East ki incharge puriba sabit patrang numit ini gi khungchata ngasi Imphal da thunglakre sabit patra ngasi ayuk pung 9 kulom ta matamda Imphal International Airport ta thunglaki mahapu BJP gi official sing taram okhi baga loina na makhatana airport gi helicopter da Chuchampur gi damakta khungsan ki arena gi pauki likhun amagi matung inna Chuchampur da ledingai da kuki gi MLA khara yauna kuki gi seso singi lusingba singsu unaduna state asida santi thamnaba yauna rajniti gi hiram kayada khanaki haina arena gi pawma nampali madugi matung tarakpada Imphal gi damakta numit yungbu matung da Chuchampur thadoki makhatani Imphal da yawraklaba matung da luwang sumam da leiba hanagi chief minister oiramba N Biren gi yumda BJP gi North East ki incharge ki phampuriba sabit patra masa laktuna unaraba matung yaskun kendra gi MLA amadi Manipur Legislative Assembly gi speaker gi pampuramba ti saitabatar gi bamo lekai da leiba yumda sabit patra masa laktuna amu unaki tungda sinjamai kendra gi MLA khemsang ga su unaki haina paw amagi matung na palli chedak asida BJP gi North East ki incharge ki phampuriba sabit patra ga unadaba gi damakta Manipur gi lengak ki MLA Langtaman kendra gi Karam Syam Pasoi kendra gi MLA Sapam Keba Kumbi kendra gi MLA Sanasam Premchandra Khutlai kendra gi MLA Susindro Khasim Basum Awangbung ni Mai Laisio Kaising Losi Dingkho Sam Kumar Ibomsa amadi Dinganglu Gangmai nang aiduna lekhi matung tarakpada BJP gi North East ki incharge ki phampuriba sabit patra ni Imphal hotel da thunglaba matungda MLA singa unadana wari sanaba hokre hari arena phongwa pawmagi matungina numin ini gi khungchata Manipur da laliba BJP gi North East incharge ki phampuriba sabit patra na lakliba asi popular government ama semnabagi wari sanaba lakpa nate hwjik Manipur da leiriba issue asigi matangda wari sanabani National Highway da chatthok chasin yanaba amadi kuki singna khutlai phongna paibagi matangda wari sanaba lakpani haiba MLA singi marakti gi phungtoklamki haina arena na phongwa pawmana makha tarakli